Ayaw na lang nung sige. Sige na lang. I can't believe this. What is happening with me? Dire. Storya ta. Lingkod. Babay butan. Di lagi kan? Project. Kisay mo kuyog. Katong tawhan na to, katong lakiha. Ha? Ako mo akong classmates, di ba? Ngayon ko sa'yo kung mauli. Sa'yo mauli? Unya, mo nila saktong uli sa babaeng butan. Ha? Tubaga ko. Gusto kayo mong kuyog, May? Just my friend, pa. Friend? Friend. Not that friend na mag-kiss-kiss before muli? Just a goodbye kiss from a friend. Goodbye kiss? Hoy, babae. Kung friend pa to ni mo dito mag-kiss-kiss, ni mo iguro tong hatod. Sama ka mo, uy. Hi, no, tarong modern na ka. Tarungan ko pagtubag, ha? Kaya paano baka mabisan asa ni mo nangita gabi eh? Sa mall, sa eskwelahan? Ha? Yasa naman yung project? Nasa ko mga classmates, sila mo yung pass. Tinood? Nalawag imong din, gabi. Ingon wala ka result-sult, tulong na kabuwan. Kung utuman mo ng mga tao, uy, whatever! Hoy! Uy, asa ka? Let go of me! You don't understand! May! Balik nila yung mga humanis ko niya! Leave me alone! Awa! In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Good morning. Good morning. Good morning, Mom. Sorry, late ko, Mom. Traffic kayo. Late na food ka? Sorry, Mom. Sorry. May, okay na ka, May. Get us pay. May! We started this. May!
Ryan! Ryan! Ryan, apling hingi si Maymay ni. Oh, ano ang gamay? Ryan, tabangi ko. Ryan, ipalayas ako nilang mama o ni Papa. Ano naman? Kasi I'm pregnant. Ha? Yes, it's true. Buntis ka? Oo, buntis ko. Ryan, tabangi ko si Cheryl. Wala na itabang na ko. Ryan, ikaw na lang, Jude. Di ba ni-promise ka na ako? Di ba ni-promise ka? Han, kasi problema, Han. Isa na siya. May, explain! Explain? Explain this! I should have listened to them. Daan paligid ko. I'll never trust guys anymore. But I guess it's a little too late. Yes, I'm a loser. But I'm thankful that I made it through. I'm happy with my family. And I'm glad that the Lord never abandoned me. I have a loving mother, an understanding father, and a beautiful daughter, Carrie. There are lessons we have to learn and ponder upon from the confession of a prodigal daughter.